Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no tuaj mus pem liaj no tuaj pom lub tsheb ntog na. Nyob rau moos Xam Taib, khuem Huam Phas no na. Ua tsis dog dig kiag lawm. Saib cov tib neeg peb tuaj lig zog lawm. Cov tib neeg lawv coj mus hoo mom tas sub tsis pom ib rab neeg li. Tsuas tshuav lub tsheb xwb, nyuam qhuav ntog kiag thiab xwb. Saib, ntshe lawv nres pem xwb los. Hais tiag tiag, kwv tij neej tsa, los pem no los ntau, ntshe tsis noj nplej los yog cas ntau. Nraj qha pem no los ntau. Teg kiag qhov no. Hais tiag tiag, nej saib tswm kiag tim no. Ua hab kuv pib tib pom. Tsab a, hab kuv mas heev ni las. Heev no. Hais tiag tiag lawm, nej saib los pem no los lawm. Los kiag pem no los ntau. Teb kab nws nplej kiag qhov no nej pom. Poob kiag, poob kiag qhov no lawm. Poob kiag qhov no los no. Poob kiag qhov no ntuj, los ntuj tim no ntej. Ntug tim no ntag taub hau. Ntug qhov no ces ya plho no. Ob peb hoo mob lawm tim pom npua hem khun na. Thaj mi khun nab nam no. Hais tiag tiag lawm saib. Cov no cov tsheb thauj, yog thauj cov pob zeb pem yog. Hais tias tab tom tuaj mus pem liaj no, tuaj pom tsis tau teeb cais tuaj mus yeej tsis nqa dab tsi thaij, sau xov tooj thaij xwb. Ub, saib, plhuav tag no. Tsis tau muaj neeg tuaj pom li ho peb cov no ob peb leej no xwb. Tseem tsawg leej tshaj plaws pom. Ub, nws saib tej khoom no pawg lug no xwb. Tej zaum nplej tsis noj ho. Tab sis twb swb ib kab tab sis swb me me xwb. Thauj ntau yom. Koj saib nws pom swb qhov me me ntshe nws los txog ntawd nplej tsis nyob li cas. Yog tias nws nplej pem los mas yeej swb swb kawg. Yam li hais cov hluas khwv nyiaj mas nyiaj nyob rau qhov tuag sab tod tiag no xwb. Saib txoj kev no haib dhau thiab lauj. Puag saum roob los, meej ob muab lub ko txais pem toj los tsheb los. Tej lus dhia yog, tab sis mas lub qhov rooj twb tsis qhib li ne. Sawv daws kiag nej saib av mas ya cuag li tsuag tsuag txug no. Lub tsheb no tuaj, xyov tias Hmoob los dab tsi. Yog, es Nplog ntog ntev los ntog luv lawm? Yog, cov pem tseem los thiab. Tib co ntag yog cov no yog. Yog, kwv tij, ua yam lawv hais, nyiaj mas nyob rau qhov tuag sab tod tiag tiag li hos. Ntawm no cov phooj ywg, nej saib lub pem no los tseem nplej ua nws ncho pa lug xwb. Li tsav ntawd mas. Heev tiag tiag, koj nplej ua ncho pa lug yog. Kub dhau, thauj hnyav dhau yog. Cov tsheb no tib pab pab no. Tus no ntag sib tus tsav na. Ntshe nws dhia ua ntej ntag lauj. Yog, hnub ib ob peb xyoos dhau los ntawd muaj ib lub tsheb tuaj ntxeev nram qhov ploj ntawm no haus thiab lauj. Lub tsheb yees, qhov no yog tuaj ti nkaus haus. Qhov chaw no ntshe nws yeej muaj keeb lawm ho. Lub no lub thib ob thaj tsam no na. Heev tiag tiag. Tam sim no nws cov nws pab tuaj, lub siab thuaj roj zom los ntawd thiab. Tsis dog dig kiag.